bawalah saya di sini sebagai umat kepada gereja, umat yang diberkati dari gereja, umat yang diberkati dari Tuhan karena gereja HKBP. Kalau dibawa nanti di sini nama Kapolres, nama Siantar, nanti dibilang karena kayak gini, karena kayak gini, gak enak. Berarti saya ralat, Bungsu ralat, bahwa Bapak Marudut Liberti Panjaitan ini hadir sebagai jemaat HKBP. Iya, tepuk tangan dulu buat Amang Panjaitan. Dan sebagai tanda rasa sayang kami karena menyambut seorang jemaat, kami undang juga Ompu i dohot Ina, Ibu ya, dan juga Bapak Boru, Ompu Boru, dan juga Bapak Wakil Wali Kota, Ibu Wakil Wali Kota, Ketua Umum dan panitia yang lain untuk mangulosi. Kita berikan juga bingkisan kepada keluarga Bapak Liberti Panjaitan dengan istri boru Pakpahan. Pembangunan rehabilitasi ni sopo naung tarbarita on. Jala godang na naeng siharaphononta tu angka tingki naeng ro. Jadi di haroramuna amang, songon na didokkon ni umpama i ma dohononnami, balintang ma tutu pake habe, tumundalhon sitadoan. Amang inang, apala ro hamu tuson, arinta ma tutu gabe. Hamuna sekeluarga rap dohot panitia nang ruas ni huria on, ala olo hita masipaolooloan. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Annon ulosononnami ma ulos on tu hamu, tangiang dohot pangidoan. Horas ma damang, horas inang, sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean. Ima tutu. Marolopolop tondingki. Lanjut. Ai boasa.